Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, puji syukur kepada Allah Tuhanan kayu tampai meminta nan maha tinggi tampai bagantuang tampai baiman bai badai dari dunia tarikh akhirat ba itu kaji nan didanga pitua nabi ba makan. Kedua salawat salam ke Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, Nabi terakhir akhir zaman tampai maniru manuladan gadang ketik suko menyanjuang tu mudo suko memuji ba itu ketinggian akhlak. Jadi palimo ketika parang, jadi imam ketika salat. Allahumma salli ala Muhammad. Selanjutnya tarantang luri labuah ombai bawah limo kasimpangungun musaji tagak kajauhan jalan satapak koto barangai di sinan langkah mengkobaranti. Katiko janjian tibo di saat bilangan sampai lah karyang ayah bake minum lah habis nasi untuk makan. Rasaki di dunia tak adolai, itulah aja membatehi. Dibalah batuang dibalah dibuat katangkai lado dari tanah suri ke tanah indah nan kakak di alam ko. Dipancuang talang katura diambiak katangkai tundo malang dak dapik kita tulak nan punyo datang membau. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah salah surang orang tua kita nanado reteh rumah tanggonang ko. Maka ketika tibo saruan Allah aja capek sampai paminto umualah tibo di jangkauan. Di gua tabua tigo-tigo badan bagan jua balik pulang suri ke tanah nan sabingkah katampe asa mulo jadi. Pintu nan wajib dilalui banamu sakaratul maut. Maka angku kaum bapak dan kaum ibu sidang takziah. Hendaknya kehadiran awak kamari jadi pelajaran kepada awak. Ado idrik sesudah mati, ado akhirat sesudah dunia. Jika dikaji sakaratul maut, dalianan sakah mengatakan nan talukih dalam Al-Quran, hadis pun ado di dalamnya. Ketika itu tiba-tiba angok taraso sasak mato kalo pandangan kalam babintang-bintang pancaliaan. Sagalo sandi taraso ngilu sakujua badan taraso ramuak batang tubuh mangalete malaikat mauit datang merupo-rupo nanindak tagambarkan. Sakit nan sungguh sangat sakit tak sia kabayo. Raso di kuli idui-idui raso ditabeh parang tajam di mato mariah mato padang. La haula wala quwata illa billah. Rasul di lamun ombak diampe riak joga lombang kilek patuh hujan basabuang sudah membubuang dihanyaknya samakin ramuat taraso badan. Indak ke mano ke manggapai lua ke Allah pagantuangan. Mako katiko itu kalualah kato-kato la ilaha illallah. Indak lamo sasudah itu lamo tahbara wakatunyo hujan memulai agak taduah angin barasua suri pulau. Putih janiah tarang sabali dari jauh tampak cahayo titiak tak kijok-kijok. Kini semakin nyalo juo ruponyo itu nan batuju kakian badan di bawahnya. Badan ringan bak raso kapeh malayang malayuk-layuk masuk ke awan nan bagumpa taruih meluncur masuk kabui. Ilang karena tak batantu tibo dirimbo tak batuan taruih jauh. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Berpisahlah nyawa jo badan. Maka tarado almarhumah nalah tadaulun. Ambo teh namo orang Semando menyampaikan salamu almarhumah hidui. Biasa jo bak kata orang lamu hidui banyak dirasai jauh jalan banyak nan nampak. Ko ado utang mului nan babiso. Tangamih nan batai sehinggonya bak kata orang capek tangan kok memacah, capek kaki kok manaruang, menyinggung keperasaan masing-masing awak. Dari lubuk hati nan paling dalam atih namu wali-wali menyampaikan minta maaf kawak nan basamu. Badawak nan basamu ta. Alhamdulillah karena batapuak indak sabalah tangan kok batabang nak no batimbali karena
Kutiah kapih dapat dilihat kutiah hati bakadaan no disilang na pangka karjo nambah pokok liwarih datih rumah tangga nangko. Kalau ado kesalahan nangko angko kaum bapak kaum ibu sidang takziah sabalun janjang ditingki sabalun bandua ditapiak labiah dahulu lah dimaafkan. Selanjutnya kepada utang piutang berupun tidak bisa dimaafkan sabantua pitih nan babilang ataupun namih nan bataya babantua baring nan basuki atau kainan baito lai basasi bakatarangan maka sataduh hujan satarang kabui insyaallah wali warih basadio menyelesaikan secara kekeluargaan. Limbak nan daripada itu kepada angku-angku sidang takziah karena bak katu orang kabailo baimbawan kababuruak bambawan mako babandong awak menjula buah diliakan labuh nan panjang jalan rayo titian batu labuh gadang cindai tajelo lalu ditibo di laman nangko ditingkik janjang di bawah ditapiak bandua di atas duduk bersama tengah rumah menampakkan hati nan suci muko nan jamiah kapado silang nan bapangka karajo nan bapokok. Karena duduk mengenang niat ataupun tagak meninjau arah maka taniak tak cintolo nak membacakan doa takliah khatam syarat tujuh al-fatihah dan kita niatkan pertama untuk almarhumah nalata dahulu. Mudah-mudahan kok sampai di kubur degiah ke lapangan angin dia kirek degiah kanawangan ditarimu amal ibadah diampuni pula segala dosa. Sudah tu minta dia masuk kalam doa kepada sagalo arwah orang tua indak disebut nama dimbawa gala pun soroman itu permintaan awak. Indak lupa jodoh di dalam doa dimasukkan kepada kita nambah samu mudah-mudahan umur panjang rezeki murah nikmat datang bala tatulak. Awak idui aman santoso nan ditanam tumbuh nan dilambuak gadang menjual murah membeli murah menjual mahal. Kalau ada nan tajam tumpu kalau ada nan biso tawa jodoh nan dibacakan. Bak kata-kata orang padi masak jaguang mopiah antimun mengarang buah lado basaluak batang buah taruang ayun-ayunan nan bak timah bunga ladonyo. Itulah kanda awak jodoh nan dibacakan. Maka sebelum doa dibacakan nan taluki dalam Al-Quran taparentah di dalam hadis meminta ampun sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca istighfar astaghfirullahalazim innallaha ghafurur rahim. Maka kepada kita nan basamu diminta je sungguh-sungguh kaluakan suara baca Al-Quran sabok nan kawak baca ko bukan mantra bukan kalimat lain tapi adalah ayat Al-Quran nan satiuk bari satiuk huruf nan kalua tu ada pahala disediakan. Maka awak keluan suara awak membaca bacaan takliyah tahkim dan al-fatihah dan mudah-mudahan bermanfaat indak bana orang lain kawat dan membacuan dan jalih-jalih bana. Baik itu pun juga ibadah takliyah ko bukan hanya kematian tapi setiap hari tetap dibaca baik itu kaji dan awak dengar. Ila hadiratin nabiyil mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya ayuhan nabiyyu wa rahmatullah. Maka untuk arwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanlah dihadirkan. Untuk arwah para sahabat Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali dan seluruh sahabat-sahabat Nabi yang lain. Untuk keluarga Nabi Muhammad, anak cucu dan keturunan Habib Saidi dan lain-lainnya. Untuk seluruh arwah kaum muslimin wal muslimat min masyarikil ila magharibiha dari timur sampai ke barat al ahya minhum wal amwat nan masih hidup ataupun yang lah meninggal, khusus untuk almarhumah yang lah terdahulu dan kepada kita nan hadir di atas rumah tanggonanku kita sama-sama membacakan Ummul Quran Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha' wallahu ala kulli syai'in qadir. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli afdala salati ala as'adi makhlukatika habibillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala
sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majidul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majidul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nab'atsu insyaallahu minal aminin. Itulah kalimat la ilaha illallah. Alaiha nahya, dengannya kita hidup, wa alaiha namut, dan dengan kalimat itu awak minta mati, wa alaiha nab'atsu